Hættustig almannavarna hefur verið lýst yfir vegna jarðskjálftahrinu við Sundhnúkagíga norðan Grindavíkur. Stærsti skjálftin mæltist 5,2. Grindavíkurvegi hefur verið lokað eftir að hafa farið í sundur í jarðskjálfta í kvöld. Fluglitakóði veðurstofu hefur verið færður upp á appelsínugult sem þýðir að líkur eru á aukinni eldvirkni. Framkvæmdastjóri norska flóttamannaráðsins segir ekki nóg að fordæma Hamas og segja Ísrael hafa rétt til að verja sig. Íslendingar þurfi að leggja meira af mörkum til ríkja í neyð. Arctic Fish tapaði 2,2 milljörðum króna vegna laxalúsar í Tálknafirði í október. Verið að ljúka förgun úr kvíunum þessar myndir. Kleinudagurinn var haldinn hátíðlegur í dag. Þetta síi vinsæla bakkelsi hvergi að gefa eftir og IKEA selur 1 milljón kleinur á ári hverju. Gott kvöld. Almannavarnir lýstu yfir hættustigi í dag eftir áframhaldandi harða jarðskjálftahrinu nærri Grindavík. Það var síðdegi sem almannavarnir tilkynntu þetta. Það var gert í kjölfar ákafrar jarðskjálftahrinu við Sundhnúkagíga norðan Grindavíkur. Það þýðir að kvikan virðist að færa sig norðar. 1000 jarðskjálftar hafa mælst í dag í og við Grindavík, þar af nokkri sem mældust yfir 4 stærð. Grindvíkingar fengu ofurlitla hvíld frá skjálftunum í gær eftir að hafa þurft að þola afar harða hrinu aðfaranótt fimmtudags. Það breyttist þó á miðnætti þegar ný skjálftahrina fór að gera vart við sig sem eldist verulega snemma í morgun. Þá segir kort lofmynda meir en 1000 orð en það sýnir skjálftana frá miðnætti til 5 í dag. Töluverð skjálftavirkni hefur verið viðvarandi við Sýrlingafell og Sundhnúkagíg frá því snemma í morgun og jókst nokkuð á 3. tímanum. Skjálftar geta orðið stærri en þeir sem hafa sér stað og gæti þessi atburðarás leitt til eldgoss að mati almannavarna. Hins vegar eru engin merki enn að kvikan sé að leita á yfirborðið. Velkomin Benedikt Ófeigsson, fagstjóri hjá Veðurstofu Íslands. Já, hvað að gerast núna? Já, við erum búin að vera að horfa núna á í allan dag, aukna skjálftavirkni undir Sundhnúkagíg, þetta er 3 km norðaustur af Grindavík. Svo sem upp úr hádegi þá lifnaði mjög mikið yfir þessu og við sjáum stóra skjálfta, marga skjálfta yfir 4. Og síðan þá hefur raunni, intensityð á skjálftavirkninni vaxið mjög hratt. Er þetta líkur aðdragandi og fyrri gosa sem við höfum síðan undanfarnum árum? Já, þessu svipar mjög til upphafsins á virkninni sem leiddi svo endanum til fyrsta gossins í Faradarsfjalli og raunar allra aðdragandi að öllum atburðum þar. Þannig að þá vorum við að sjá kviku hlaup byrja sem að tók tæpar 3 vikur að komast upp á yfirborð. Náttúrulega tímaskalinn er mjög óviss og hvort það kemur gos eða ekki líka mjög óvisst en við erum öllu líkindum að horfa á daga frekar en klukkustundir ef það verður gos. Og staðsetningin á þessum kvikunni núna ef hún kemur bara beint upp þannig að hún að hraun mun renna til suðausturs og vesturs, ekki átt að Grindavík. Já, ok. Og hver þá líklegast að sviðsvindi miðað við þetta? Ég meina miðað við það sem að gerast núna, hvar haldið það sé líklegast að verði gos ef það verður? Það ekki hægt að segja neitt til það núna, því að við verðum bara að fylgjast með hvað skjálftavirkni hvert hún þróast og það getur tekið marga daga. Það ekki hægt að segja það á þeirri stundu, en þar sem hann núna, þá ekki Grindavík í neinni hættu. Nei, en löngu nótt framundan hjá ykkur væntanlega? Já, það verður mikið að gera að fylgjast með og bara greina gögn. Það kemur mikið inn á skjálftum og greina aflögn og gögn og við munum bara vera vakandi og sofandi yfir þessu. Einmitt. Kæra þakki fyrir að koma, Benedikt. Takk. Og við ætlum að skipta núna yfir í stjórnstöð almannavarna í Skógahlíð þar sem að Linda Blöndal fréttamaður stödd. Já, við erum hér í Skógahlíðinni, það passar og Víðir Einarsson, sviðstjóri almannavarna er hér hjá mér. Já, Víðir, hversna var færðuð þið þetta upp á hættustig? Það er fyrst og fremst vegna þessara óbáslega öflugu jarðskjálftahrinu sem í gangi og búin að vera núna seinnipartinn í dag sérstaklega mikil og þar hafa komið nokkri mjög stóri skjálftar sem hafa valdið skemmdum og það full ástæða til þess að vera með viðbúnað vegna þeirra og svo vitum við þetta að þessi atburðarásvarnir kvikun er það sem veldur þessu og við viljum bara vera við öllu viðbúin. Það ekki gos að byrja en við erum viðbúin undir það að geti gerst í framhaldi þessara þróun sem í gangi núna. Hvaða skemmdir eru þetta? Það eru skemmdir á Grindavíkurveginum, við fengið tilkynningar skemmdir á húsum, það fallið lausamunir og annað. Þannig að þetta er stutt frá byggð og þetta er mjög öflug hrina og Grindavík er búin að hristast eiginlega alveg stöðugt
í allan dag. Já. Á hvaða svæði eruð þið kannski helst að horfa? Þið náttúrulega eru með nokkrar sviðsmyndir. Hvert beinið þið sjónum ykkar núna? Þessi skjálftar hérna sem í gangi núna er við Sundhnúka og svona norðaustan við vatnaskilin þar og það svona það svæði sem við erum að horfa mest á núna. Hvað viljið þið segja við íbúa Grindavíkur á þessari stundu? Já, það erfitt að hérna, segja eitthvað til fólk sem að býr á svona svæði sem að hristi stöðugt en við erum á vaktinni og við ætlum að láta ykkur vita ef eitthvað gerist. Leið og einhver vísbendingar verður með eldgosi að hefjast, þá munum við vera í hérna, góðu sambandi og láta ykkur vita en við hérna, teljum enga ástæð til þess að fara inn einna rýmingar eða neitt slíkt núna. Víðir Reynisson, takk. Takk fyrir. Og hvað í bili hérðan frá skóaliðinni, samhæfingamiðstöðinni og meira þetta og eftir við heyrum í dómsmálaráðherra. Já, kæra þakki fyrir þetta Linda og Víðir. En Valur Grettisson fréttamaður á Suðurstrandavegi. Já, Valur, hvað að gerast þarna hjá þér? Við reyndir ekki á Suðurstrandavegi. Við fórum hér að Grindavíkurvegi og þar hann lokaður eftir að hann fór í sundur út af jarðskjálftum. Og vandinn við jarðskjálftan náttúrulega sá að þeir eru svo kröftugir hérna að þeir tóku veginn í sundur og þeir hafa verið að vinna hér að því að laga raunverulega sprunguna og það ætti að takast á næsta klukkutímanum með tveimur og þá opnaðir veginn auðvitað ný og það mun vera tilkynnt til almennings. En hér alveg ofbáðslega sterkir jarðskjálftar, bara meðan við byðum hérna í tvær mínútur og þrír mjög sterkir jarðskjálftar riðið yfir og hún hristist öll jörðin hérna á götunni og það ljóst að hér alveg gríðaleg virkni. Almenningur í bænum, grindvíkingar, eru þegar farnar að yfirgefa bæina sök björgunarsveitarinnar. Þetta eru einhverjir bílar, þau gat ekki sagt ykkur hversu margir, en þetta eru allnokkrir, þannig að fólki líst augljóslega ekki á blikuna. Á svæðið Valur, já, þið hefur varðið við mikla umferð frá svæðinu, fólk á leiðinni í burtu eða hvað? Okkur var sagt það að hálfu björgunarsveitarinnar, þeir fara Suðurstrandaveginn. Vegurinn hér hefur verið lokað núna í nánast klukkutíma. En þeir eru að vinna nokkur rattsýnismanni og þeir eru búin að stórbæta veginn og það hægt að keyra yfir hann gerir ráð fyrir áður en kvöldið úti. En það ljóst að það eitthvað mikið að gerast hér. Jarðskjálftarnir eru það snarpir og það sterkir að við eigum smá erfið með að hreinlega standa hérna á götunni þegar þeir ríði yfir. Og það eiginlega segir bara svolítið sína sögu. Einmitt. Kærar þakki fyrir þetta, Valur Grettisson. Og við ætlum að skipta aftur niður í stjórnstöð almannavarna í skóli þar sem að Linda Blöndal stendur enn vaktina. Það passar á hjá mér dómsmálaráðherra Guðrún Hafsteinsdóttir þið rædduð varnargarða og fleiri varnir innviða á ríkisstjórnarfundi í morgun. Til hvaða ráða hafið þið tekið í dag? Já, það rétt að dómsmálaráðuneytinu barst til að frá ríkislögreglustjóra í gær varðandi það að hefja tafalaust vinnu við varnargarða. Það var tekið fyrir í ríkisstjórn í morgun og ríkisstjórn samþykkti það að hefja þá vinnu. Við erum búin að vera núna síðastu sólarhringa að semja frumvarp sem að verður lagt fyrir þingið en ég tel að við getum ekki beðið eftir því þannig að ég kallaði til mín fulltrúa almannavarna, verkis og fleiri í dag þar sem við settum tafarlaust að stað undirbúning og vinnu við varnargarða við til að verja orku verið í Svartsengi sem og Grindavík. Og í dag búið að hafa sambandi verktaka, þeir eru að koma sér á staðinn, við erum byrjuð að flytja efni, þannig að það ekkert núna til fyrirstöðu að hefja þessa framkvæmd. Þetta alveg nóg? Við vonum það, vitaskuld vonum við það. Þetta eru umfangsmiklar framkvæmdir, þetta eru miklir garðar. Við gerum ráð fyrir því að við hefjum þessa vinnu og við verðum að vinna alla sólarhringin með margar vélar á jafnvel 3-4 stöðum í einu til þess að tryggja öryggi fyrir íbúa á Suðurnesjum til þess að geta, eins og ég sagði, varið þetta mikilvæga fyrirtæki í Svartsengi sem og byggðina í Grindavík. Guðrún Hafsteinsdóttir, takk fyrir þetta. Þá veitum við það, það komið í gang og stjórnstöð almannavarna, það tínist hér inn fólkið og við sjáum náttúrulega bara hvað setur hann yfir til ykkar. Já, kæra þakki fyrir þetta Linda Blöndal. Og fréttastofan heldur auðvitað áfram að vakta stöðuna öllum okkar miðlum. Á rú.is er fréttavakt með öllum nýjustu tíðundunum á íslensku, á ensku og á pólsku. En snúum okkur í bylið að öðrum fréttum.
Framkvæmdastjóri norska flóttamannaráðsins gagnrýnir íslensk stjórnvöld fyrir lítil framlög til nauðstaddra ríkja. Hann óttast að staðan á Gaza eftir að versna mikið áður hún nær að skána á ný. 13 hið minnsta fórust í árás á Al-Shifa spítalann í Gazaborg í nótt, samkvæmt stjórnvöldum á Gaza. Þá hafa skriðdrekar Ísraels hers sést við nokkra aðra spítala og þar eru harðir bardagar við vopnaða Hamasliða. Vegna rafmagnsleysis notast heilbrigðisstarfsfólk Al-Quds spítalans við vasaljós við störf sín. Allir vegir að spítalanum eru ófærir eftir sprengingar. Rúmlega 50 starfsmenn norska flóttamannaráðsins eru á Gaza. Framkvæmdastjóri ráðsins, sem áður hefur leitt starf á vegum sameinuðu þjóðanna víða heim, segir starfsmennina óttast líf sitt og sumir hafi neyðst til að leggja á flótta. Þá sé nær ógjörningur að fá þangað hjálpargögn. Jeg redd for at dette vil bare bli enda mye verre før det kan bli bedre, dersom vi ikke får våpenvilen. Gaza eitt þéttbýlasta svæði í heimi, aðeins 365 ferkilometrar og í herkví Ísraela. Þar búa 2,3 miljónir. 1 miljón civile, altså 3 gangar Íslands befolkning í barn. På det området har du da en helt fryktelig krig. Vi har fordømt Hamases myrderier i Israel den 7. oktober. Hamas har sendt raketterne i Israel. Vi fordømmer dette. Men Israel har ingen rett til å bruke storslegger på et samfunn, fordi at det bevepnede menn i tunneller under dette samfunnet. All for mange sivile barn vil bli drept. Ísland satt hjá í atkvæðagreiðslu allsherjarþings Sameinuðu þjóðanna á dögunum ályktun Jórdaníu vopnahlé á Gaza en studdi breytingartillögu Kanada þar sem bætt var við fordæmingu á árásum Hamas. Alþingi samþykkti í gær ályktun utanríkismálanefndar sem byggði á þeim báðum. Egeland segir ekki nóg að fordæma Hamas og segja Ísrael að hafa rétt til að verja sig. Man må be USA araberlandene og så videre legge press på de to partene i denne meningsløse konflikten, og så må man trappe opp bistanden. Så igjen, Island, et rikt, privilegiert, fredelig, vakkert land, må komme opp fra å gi en tredel av sitt nasjonalinntekt i bistand. Altså, det langt bak det burde være. Hvorfor skal norske skattebetalere, svenske skattebetalere gi 3 ganger mer per capita enn like rike islendinger? Så det min appell til islandske myndigheter, islandske folk, bli en del av den internasjonale solidariteten på samme nivå som resten av Nord-Europa. Arctic Fish tapar 15 miljónum evra eða 2,2 miljörðum íslenskra króna á að farga laxi úr kvíum í Tálknafirði. Forstjórinn segir að fyrirtækið þurfi að gera betur til að stemma stigu við laxalús, en stjórnvöld þurfi einnig að taka sig á. Fiskeldisfyrirtækið Arctic Fish líkur brátt við að farga illa sköttuðum laxi eftir laxalús úr kvíum í Tálknafirði. Óhugnalegar myndir af sköttuðum laxi hafa vakið athygli. Í kvíum Arctic Fish í Tálknafirði fannst laxalús í meira magni en áður hefur sést hér á landi. Forstjóri Arctic Fish segir tapið tilfinnanlegt. Of course this is a huge loss for us. It is our livestock, it is our fish that we have tried to take care of every single day. And of course this has also a financial impact for us as a company. We have now announced a one-off cost here, which is approximately around 50 million euros, which is around 2.2 billion ISKs. Stein Uwe segir fyrirtæki þurfa að gera betur til að koma í veg fyrir að slíkt gerist aftur, en stjórnvöld þurfi einnig að geta brugðist hraðar við. Áður hefur komið fram að Arctic Fish hafi ekki óskað eftir bátum sem geta fjarlagt lús án lyfja í tæka tíð. Hins vegar sé vinnuferli matvælastofnunar ekki vel til þess fallið að bregðast við neyðartilfellum. And that's where it comes back to capacity but also the response time both from us as a company but also from the authorities that is handling our application for treatment and so on. Stein Uwe segir starfsmenn Arctic Fish sinna laxinum alla daga og að þetta sé búfénaðurinn þeirra. Þess vegna hafi ástandið í október valdið starfsfólki streitu.
It's painful to see our fish is suffering, and that is something we just have to do better in the future. Fjármagn til stofnframlaga og hlutdeildarlána fyrir fasteignakaupendur verður tvöfaldað fram til 2025 til að styðja við efnaminna fólk. Þetta kemur fram í fyrstu heildarstefnu ríkisstjórnarinnar húsnæðismál sem lögð verður fyrir Alþingi. Húsnæðistefna ríkisins verður lögð fram á Alþingi á næstu dögum og byggir á hvítbók ríkisstjórnarinnar í húsnæðismálum eða framtíðarstefnumótun til 15 ára auk aðgerðaráætlunar til 5 ára. Í henni felst stuðningur við þá sem höllum fæti standa á húsnæðismarkaði. Hún tekur svolítið heildstætt á öllum þessum vanda þar sem eru meðlans að styrkja umgjörðina á leigumarkaðanum með frumvarpi sem eru líka að koma inn í þing. En við erum þar með áform uppi ef að setja á meiri og ríkisstjórnin hefur sett meiri peninga núna í það bæði ár, næsta ár og 2025. Annars verður auka stofnframlögin og víkkarendur út hlutdeildarkerfi sem nú stuðningu við það sem vilja eignast húsnæði. Þingsályktunin hefur verið samþykkt í ríkisstjórn og felur í sér fjölgun íbúða fyrir tekjuminna fólk eða 550 íbúðir í ár, 500 á næsta ári og aftur 500 á því þar næsta. Þá verður meira fé varið til sérstakra úrræða stofnframlög og hlutdeildarlán eða það tvöfaldað til 2025. Reynt verður að fjölga óhagnaðardrifnum leigu íbúðum úr 2% nú í 6% á 10 árum. Og þessi sýnum sem við höfum verið að tala 35.000 íbúðu til 10 ára og 30% af hagkvæmu húsnæði, það einmitt verið að ramma þetta inn. Lilja Guðrún Þorvaldsdóttir leikkona látin, 73 ára að aldri. Lilja fæddist á Akranesi 7. júli 1950. Hún útskrifaðist úr Leiklistaskóla Íslands 1978 og lék eftir það ýmis burðarhlutverk í Þjóðleikhúsinu hjá Leikfélagi Akureyrar og með ýmsum leikhópum. Síðustu ár lék Lilja í fjölda kvikmynda og sjónvarpsþátta meðal annars Vonarstræti, Strákunum okkar og Fangavaktinni. Hún var virk í verkalýðsbaráttu og sat á lista Alþýðubandalagsins fyrir alþingiskosningarna 1995. Lilja lætur eftir sig tvær dætur. Tónlistafólkið Laufey Lín Jónsdóttir og Ólafur Arnalds eru tilnefnd til Grammy-verðlauna. Tilkynnt var tilnefningarnar síðdegis í dag. Laufey tilnefnd í flokki hefðbundinna söng popplatna fyrir plötu sína Bewitched og Ólafur fyrir plötu sína Some Kind of Peace í flokknum nýaldar stemningstónlist. Verðlaunin verða veitt í Los Angeles þann 4. febrúar. Ferskara hráefni og tæknivæðing í fiskmjölsverksmiðum gefa færi á að vinna mjöl eða fiskprótín úr því beint til manneldis. Matís rannsakar mögulegar vinnsluaðferðir og leiðir til að bæta bragð af mjölinu. Íslendingar flytja út mikið fiskimjöl, en það eru unnið úr uppsjávartegundum svo sem loðnusíld og makríl. Fiskur sem ekki þykir listrútt að borða beint er brættur í mjöl og lýsi í fiskimjölsverksmiðjum og mjölið fer að stórum hluta í laxafóður. Á rannsóknarstofu Matís í Neskaupstað er að sjálfsögðu til fiskimjöl, enda vinnur stofnunin sérstakt verkefni að gera mjölið ætilegra, en það um 70% prótín. Það í rauninni hefur orðið svona ákveðin bylting í hráefnisgæðum í uppsjávarveiðum síðustu ár og sem hefur valdið þess að menn eru að hugsa mér betur aflan. Það orðin gríðalega öflug og góð kæling borið skipunum. Það hráefni sem skilar sér inn í fiskimjölsverksmiðjurnar er alveg í rauninni hæft til manneldis. Og til viðbótar þróast verksmiðjurnar. Síldarvinnslan í Neskaupstað fjárfesti í bræðslulínu sem býður upp á mildari vinnslu og hefur beðið leyfi til manneldisvinnslu. Það hægt að fara betur með prótín og fitu og stunda flóknari vinnslu til að hafa áhrif á bragð meðal annars. Kannski einna helst hefur verið að horfa á notkun enzýma við þá að svona í þeim tilgangi að aðskilja fituna betur frá mjölinu og með því er svona hægt að ná ákveðnum árangri þegar svona sem snýra þá bragði og lykt og svona líklega til að höfða til einhverja neytenda. Bændur laumuðu stundum í mjölið í fjárhúsum og íþróttamenn hafa jafnvel prófað það sem prótíngjafa. Af hverju ekki að setja þetta í súpu, flögur eða stykki? Gróf unnið mjöl eins og það er nú minnir á harðfisk. Þetta er náttúrulega törlegt salt bragð. Man finnur eitthvað kemur því eins og er svona harðfisk bragð af þessu, svolítið ykt kannski. Nei, ég myndi ekki segja þetta sjónt. Kleinujárnin voru við að dregin fram á kleinudeginum, sérstökum degi þessa vinsala kaffibrauðs. Bakkelsið selst eins og heita lummur, nú eða kleinur, og í IKEA eru milljón stykki seld á ári hverju.
Hún er snúin stundum bústin og stundum hún mjó og hún steikt en ekki bökuð. Kleinan hefur fyrir löngu fundið sér stað í hjarta og maga okkar Íslendinga auk þess sem hún hefur fundið sér sérstakan stað í tungumálinu. Kleinudagurinn var haldinn hátíðlegur hjá bökurum í dag til þess að minna okkur á þetta bakkelsi sem mörg okkar tengja við eldhúsið hjá ömmu. Kleinudagurinn dagur sem byrjaði fyrir 3 árum síðan og þetta var áhuga fólk kleinar sem tók sig saman og startaði þessi deg. Og síðan þá hefur þetta bara aukið sem hverju árinu. En á öld heilsu byltingarinnar hlýtur maður að velta því fyrir sér hvort það sé enn áhugi á kleinum. Við erum alltaf að selja cirka 1 000 000 kleinur ári og þetta núna held ég 3. Ári í röð sem við erum að stefna í svipa á fjölda. Þannig að mér sýnst þetta bara að vera með stöðu bara. Hver þá galdurinn við að steikja góða kleinur? Það að vinna degi ekki of mikið. Það hefur strax að vera að vinna of mikið, það kemur of mikið glútinbinding og þá verða það stífart. Og svo að passa að steikja upp á nógu heitri olíu, þannig að hún lokar sér kleinan alveg vel og hún fer ekki að vera svona olíukennd. Kári Ólafsson 17 ára gamall bakaranemi. Hann í engum vafa þegar við spyrjum hverjar bestu kleinunar eru. Ég búinn að vera mjög hrifinn af kleinunum eftir að vera gera kleinu með ömmu minni. Og það eru bestu kleinunar á landinu, sko. Er það ekki? Það eru alltaf ömmurnar sem kenna okkur að gera þetta kleinu. Já, það er alltaf. En að þú svona, tengist þeim tilfinningalegum böndum? Já, já. Þannig að við höfum oft verið saman í eldhúsinu að baka kleinu. Svo eru þetta allir dagar kleinudagar og þá er nú ágætt að fara ef ekki IKEA og hvaða bakari sem það getum við fundið eina svona. Þessi með smá sítrunubragði, það kemur ekki að sög, getið lofað þér. Úr kleinunum í veðrið. Austlæg 8-3-10 metrar á sekundu á morgun en 10-15 með suðurströndinni annað kvöld. Dáldi rigning, slidda eða snjókoma öðru hverju á vestanverðurlandinu en þurrt eystra. Hiti 0-6 stig sunnan og vestanlands að deginum en frost annars 0-5 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Íslandsmóti í sundi 25 metra laug hófst í dag í Ásvallalaug í Hafnarfirði. Meðal keppenda eru sterkustu sundmenn landsins og þar á meðal markvaldur ólympíufari. Haraldur Franklín Magnús atvinnukylfingur lék frábærlega á fyrsta hringa og loka úrtökumótinu fyrir Evrópumótaröðina í golfi í dag. Og leikmenn kvennalandsliðsins í körfubolta láta engan bilbug á sér finna, rátt fyrir tap í fyrsta leik í undankeppni EM, enda stutt í næsta leik. Þetta á fleira í íþróttum að loknum fréttum. Og áðunum kveðum skulum við fara í það sem helst í þessum fréttatíma. Hættustu í almannavarna hefur lýst yfir vegna jarðskjálftahrinu við Sundhnúkagíga norðan Grindavíkur. Fagstjóri hjá Veðurstofu segir atburðarásinni svipa til aðdraganda fyrir gosa og Reykjaneska. Dómsmálaráðherra hefur sett af stað vinnu við varnargarða sem eiga að verja mannvirki á Svartsengi. Grindavíkurvegur lokaður eftir að hafa farið í sundur í jarðskjálfta í kvöld. Framkvæmdastjóri norska flóttamannaráðsins segir ekki nóg að fordæma Hamas og segja Ísrael hafa rétt til að verja sig. Íslendingar þurfi að leggja meira á mörkum til ríkja í neyð. Arctic Fish tapaði 2,2 milljörðum króna vegna laxalúsar í Tálknafirði í október. Verið er að ljúka förgun úr kvíunum þessar myndir. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld. Við höldum að sjálfsögðu áfram að fylgjast með stöðu mála á Reykjanesskaga og minnum á vefinn ru.is sem uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttíma er hins vegar lokið. Njótiði helgarnar. Verið sæl.